tus tij laug Xauv ua ntej kuv tau thaij rau peb tau saib ntawd dib dib muag ntawd nws ua qaub rau peb tau noj saib nws ua qaub qab li cas na. Tus phiv li los. Koj tau khwv sub. Muab qhov tus ntxuav xwb. Muab qhov tus ntxuav. Los Xauv, koj twb tsis pom kev no koj nyiam pom kev ua teb koj thiab os. Saib kuv twb ua tsis hauv li, muaj muaj tawv. Koj lam xuas xuas ua lawm, lam xuas xuas ua xwb puas yog? Ntawm nej no puas tau noj tsiab thiab os? Ntawm peb no tshuav tsis ntev lauj, twb noj tam sim no lauj. Mej tuaj tus muam twm nyuj dawb ntawm koj los? Tsis tau ntoo kab ntoo. Ua koj ua cas ua no? Muab ua kiag no xwb mas. Muab ua cas ua no? Muab huv xwb. Mus muab ob peb lub hov txob txim pub lug peb ua qab vib no. Yuav qab. Nyuj twm dawb tsis muaj pob txha. Tus sab pem yog koj tus kwv los? Nws kwv zoo nraug kawg thiab. Zoo nraug li me teb. Tsis thov zoo li no es ib nqus es mob noov ib zaj, ib nqus mob noov ib zaj ne. Tsis tag nkawd lub lawm. Ntshai qeej luaj ni. Ub, cas tsis huv li no. Muab rau nyaj tshais. Ub, cas tshuav daj vog li no. Zoo raug tes los xov. Raug nws xwb mog. Tej tes no hlaav sai sai tuag. Txiv maum kuab na. Txiv maum kuab na. Phawb qhov los no, no loj. Loj nyaj. Lub tais li ko lawm. Saib tus tij laug Xauv nws tsis pom kev nws ua qaub rau peb tau noj, noj tsiab peb caug xyoo no, saib zoo li cas. Ntawm no tsis kuv tsis dawj tau na, kuv dawj dawj no ces dawj paiv xwb.